faoin bhucail dáil inné, agus siad ionad an phobal is disadáil na teachtaí dála TD. Teachta is tá gceist le teachta go bunasach, agus tagann sé an nGaeilge ón bhucail TECHT. Sa látáine an cílíonn ag teacht coming, ach sa nGaeilge beag bhí gceist leis dús ná going bug techt, agus é Gaeilge leis an ríogar téad TE for the IT, agus té dún sa látáine an. Tá an focail techt sa gheall dó ag an fós sa nGaeilge cé bhfuil sé bhuailach. Tá sé le fáil sa nGaeilge imacht ó fecht, chéilíonn timpeall agus techt a rís chéilíonn going.